Sekretaria Estadu Igualdade prontu halo advokasia ba maluk feto sira ne'ebé sai vítima ba kazu insestu. Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza de Carvalho informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Suairun, Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 9 fulan Jullu tinan 2024. Governante ne'e dehan iha lejizlasaun ruma sai hanesan barreira feto atu atinje igualdade inkluzaun, SEI sei halo advokasia no revizaun ba lejizlasaun sira, aleinde ne'e SEI mós halo kooperasaun ho liñas ministeriais sira di'ak tebes. Hanesan barreira ba feto atu atinje igualdade inkluzaun, ami sei halo advokasia para hodi halo revizaun ba lejizlasaun sira. Ne'ebé Sekretáriu Estadu Igualdade nia servisu ka nia kooperasaun ho liñas ministeriais sira-ne'e ne'e di'ak tebes. Atu hatete de'it Sekretáriu Estadu Igualdade nia labele halo servisu mesak. Tanba para atu asegura igualdade inkluzaun, no servisu Sekretáriu Estadu Igualdade mesak. Maibé ne'e liñas ministeriais tomak, kamada sosiedade tomak, sosiedade sivíl, hotu-hotu iha papél importante ba ida. Ne'ebé atu hatete de'it iha lejizlasaun lubuk ida ne'ebé maka ami hanoin, ami halo hela advokasia para halo mudansa. Oh, la'ós mudansa, halo revizaun, i ida-ne'e sai hanesan ajenda ida ne'ebé maka ami sei nafatin servisu hamutuk ho liñas ministeriais. Sekretáriu Estadu Igualdade nia servisu maka halo sensibilizasaun, halo edukasaun, halo advokasia ba iha promosaun igualdade inkluzaun. Ami halo advokasia. Portantu, SEI la servisu mesak, tanba atu asegura igualdade no inkluzaun, presiza servisu hamutuk ho liña ministeriais hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.